Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Perkenalkan, nama saya Sugiantoro dan saya Heri. Kami akan membawakan berita pada siang hari ini mengenai banyaknya perbaikan jalan. Berikut adalah liputan dari reporter kita terkait banyaknya perbaikan jalan. Selamat siang permisa, sekarang saya berada di lokasi perbaikan jalan, lebih tepatnya di Jalan Raya Tegok Karawaci. Sekarang saya bersama dengan Bapak Faisal selaku narasumber. Baik Bapak, menurut Bapak apa dampak positif dan negatif dari perbaikan jalan ini? Baik, terima kasih. Untuk dampak positifnya, warga sekitar bisa menikmati jalan yang bagus. Kalau dampak negatifnya itu ya pengguna jalan dan warga sekitar terganggu dengan aktivitas yang ada. Kalau Bapak, menurut Bapak siapa yang bertanggung jawab dari terjadinya perbaikan jalan ini? Menurut saya yang bertanggung jawab pemerintah setempat di depan. Kalau boleh tahu kapan dimulainya perbaikan jalan ini dan kapan perkiraan selesainya Pak? Kapan mulainya itu sekitar 3 minggu yang lalu. Untuk kapan selesainya itu mungkin akhir tahun. Itu hanya di sekitaran rumah sakitnya aja. Itu kapan mulainya. Kalau yang dari sana udah dari bulan September. Bapak tahu di mana saja titik atau lokasi yang dilakukan perbaikan jalan ini? Ada beberapa lokasi. Yang pertama saya cuma tahu di dekat sini, yang kedua di Hotel Leno, yang ketiga ke Kelapa Dua. Kenapa jalan ini harus dibenarkan Pak? Kenapa jalan ini harus dibenarkan? Mungkin karena jalannya udah rusak ya, udah berbahaya juga untuk pengguna jalan. Sehingga dari pemerintah setempat memperbaikinya. Menurut Bapak bagaimana bisa terjadi kerusakan di jalan ini? Jadi kerusakan karena jalan ini dilalui oleh truk-truk yang besar itu setiap hari. Jadi bisa rusak. Baik Bapak, terima kasih atas jawabannya. Sekarang saya kembalikan lagi kepada rekan saya. Terima kasih. Demikianlah berita tentang banyaknya perbaikan jalan yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf sebesar-besarnya jika ada tutur kata yang saya ucapkan salah. Saya Sugiantoro dan saya Heri Raya. Izin pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.